dicen tu nombre? Bueno, entro caminando. Hago un par de rugidos. Muestro los pectorales y luego hago el baile de la gallina malvada. ¿Rugido? ¿Baile de la gallina? ¡Qué disperso! Mira, cuando el público escucha Raw Dog, quiere ver un perro salvaje y loco. Es tu gancho. Gruñe, huele, marca tu